sudah mendoakan Kota Ambon, Kota Ambon bisa melewati cobaan yang Tuhan izinkan terjadi ini, basudara. Dan katong sangat berharap, ya, basudara dong terus mendoakan Kota Ambon supaya cobaan ini bisa cepat berlalu. Sekarang katong ada dalam perjalanan dari Tanggalat menuju pusat Kota Ambon. Nah, basudara boleh lihat keadaan Kota Ambon saat ini. Cuaca bagus. Cuaca cukup cerah. Aktivitas juga sudah mulai kembali normal, basudara. Karena hari ini hari Sabtu, jadi perkantoran juga masih, apa, perkantoran hari ini libur. Lalu, anak-anak sekolah juga diliburkan sampai tanggal 19. Tanggal 19 Oktober. Semoga kampung selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Amin, amin. Mulai capek. Astaga. Berapa menit? Semoga Tuhan Yesus melindungi. Hah? Amin. Akang pung komen capat e. Berapa menit? Berapa menit? Kenapa? Berapa menit? Sekarang su 6 menit, mendekati 7. Jam begini RW belum ada. Oh. Basudara, sekarang kami ada di Amahusu. Dan ada satu cerita. Ada satu cerita. Lanjut dulu, ke minggir. Iya, deh. Di sana situ ada vlog. Dia lia kamong vlog, dia bilang kata beta vlog lai. Jelas. Sudah? Siap. Dia bilang dia vlog dulu. Ini vlog. Itu cara. Nanti saya kasih masuk. Dua sana, dua sana saya begini. Saya begini. Siapa? Ini. Siap. Sudah. Biking baik. Hah, lupa. Mau kepingin punya rumah. Kalau saya tinggal di kota, ya, hidup rumah. Mas, jalan, eh. Selamat, Mas. Satu cerita, Bos. Kakak. Oh. Ada satu cerita, basudara. Di sini di Tirta ini. Tirta. Di Pantai Tirta ini tiba-tiba ada banyak sekali ikan, basudara. Jadi, ya, setiap hari, setiap waktu orang mangayal seng stop-stop. Sabar e, tapi le, seng. Di bale blakang. Hah? Tuh. Nah. Maju lagi. Orang mangayal pada tuh. Oke. Maju. Jadi, dong mangayal ikang banya, basudara. Jadi, katanya, apa? Yang beta dengar itu katanya efek karena gempa. Jadi, gempa di luar Kota Ambon, dia pengaruh, makanya banyak ikan skali yang masuk ke Teluk Ambon, bahkan ikan yang di laut dangkal, dan ada juga ikan yang di laut dalam yang kalo orang Ambon bilang mangael bisa dapat di dalam teluk, padahal dia jarang sebenarnya ada dalam teluk. Mungkin karena pengaruh efek gempa, nah, lalu dia masuk ke dalam teluk. Itu katanya informasi yang beta dengar. Sebenarnya jua rejeki lai par katong to. Rejeki par Trikora basudara dong yang mangayal. Jadi kalo basudara dong ada dengar informasi-informasi seng batul, ya basudara dong jang langsung sebar hoaks basudara. Cek informasinya dulu, cek kebenarannya dulu. Itu informasinya seperti itu ka seng. Jang sampe di lokasinya seng ada seperti itu, tapi basudara dong su terlanjur sebar informasi kata ada begini, ada begitu, padahal itu ternyata hoaks. Jadi yang katong tahu, yang katong dengar itu banyak skali ikan yang masuk ke laut dalam itu karena pengaruh alamiah dari gempa bumi yang terjadi. Mungkin ikan-ikan itu takut untuk masuk ke dalam, mau ke air tawar. Jadi kaka di rasa gempa tadi sekitar jam 11, itu seng talalu rasa, kaka? Katong seng sempat rasa, basudara, jadi mungkin ada jalan, ada kerjaan kantor tadi lagi, jadi katong seng dapa rasa. Nah, itu pertama Ella kasi lia Kota Ambon. Ambon pas. Video secara langsungnya seng bagus karena pertama kan ada ledakan. Secara langsung ini, katong samua berharap supaya, doa supaya seng gempa lai, basudara, supaya ya mungkin beta deng Ella juga bisa hadirkan konten-konten tentang Kota Ambon par basudara yang ada di Kota Ambon, di luar sana. Bikin doa jua. Bikin doa par katong di Ambon supaya semua aman, kembali normal seperti semula, kita bisa beraktivitas kayak biasa. Sekolah cepat buka. Ada libur terlalu lama. Libur lama. Dong seng ingat bikin sekolah lai. Jadi, supaya basudara juga bisa jaga kalian Ambon, Desember pulang, boleh pulang Desember. Oh iya, basudara, Oh, iya. Apa tuh? Beta mo bilang, titip doa jua buat katong basudara yang ada di Maluku Tengah, di daerah Lia. Daerah Lia. Lia, Tengah-Tengah. Tengah ada juga basudara. Ah, basudara satu lai, ini ada rekomendasi tampa makang ikang bakar ini, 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 ini. Oh, iya, iya, iya. Ini 25.000 saja lengkap, satu paket sama minuman. Ini cuma iklan. Kalau itu katong bisa nanti review akang lah. Lanjut, basudara, jadi mohon doanya juga buat basudara yang di SBB, di Kairatu, karena di sana, apa, karena efek gempa kemarin itu kerusakan rumah cukup parah. Terus juga, apa, trauma dari basudara di sana juga lumayan, dong terlalu, apa ya, trauma sampai gempanya terlalu banyak, basudara. Sekarang aja sudah tercatat sekitar 1.300 lebih. Iya, 1.300. Mungkin su 1.400. Lebih dari 1.000. Terus ada kemarin juga basudara yang bilang Ambon jadi kota gempa, kota 1.000 gempa. Ya, mungkin ada orang yang menanggapi itu positif, ada yang menanggapinya juga negatif. Ya, kita berdoa saja, basudara, supaya gempa itu seng terjadi lagi jua, karena lelah, basudara, katong lari, bagara lari, jadi gempa lari. Nah, ini, basudara, apa, view Kota Ambon, sana ada JMB. Seng kelihatan dari sini. Kelihatan, ya. Nanti lebih ke sana lai, basudara, katong maso dalam kota, ini su di Air Saloba. Saloba. Kita su sampe di Air Saloba. Kita beli minum dong, aus. Beli minum. Alia, Alia. Capek, eh. Taruh di. Goyang, goyang. Ini mau singgah gunting rambut dulu, Bang. Katong putar dalam kota satu kali dong. Tapi beta cape, bro. Beta bali minum dolo. Paling aus e. Katong tanya Yus dolo mo kamana lai, kalo seng lah supaya katong seng ini. Kaka mo kamana lai? Pulang to? Beta bali minum di mana? Nah, basudara, katong su sampe di OSM. Di mana nih? OSM. OSM. Ada yang bilang OSM, ada yang bilang OSM. Beta seng tau yang betul apa. OSM. Singkatannya apa lah? OSM, OSM maksudnya. Seng tau, mangkali ada yang tau singkatan OSM itu arti singkatannya apa, kepanjangannya apa, nanti bisa komen di kolom komentar jua, basudara. Karena memang batul-batul seng tau. Ya, katong seng tau, katong seng tau OSM itu singkatannya apa. Kepanjangannya apa? Sudah, las. Ini apa? Oh, udah. Sih, balik. Mau di Planet. Tapi bisa ini di Planet, e. Seng bisa apa? Seng bisa ini, masuk. Iya. Siapa itu masuk? Oh ya, beta, tapi mas beta cuma bali minum sa di Planet tuh. Satu saja mo. Dengan toko-toko yang ini sabla kanan. Wadadau, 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 wadadau. Dia brebet. Titit, titit, titit. Kepala aku sakit. Apa sakit? Kepala. Mana? Panas. Ah, ini toko itu teh, toko Stella yang jual ATK, ATK bagus nih. Pondok. Mana? Oh, Pondok Pasar nih. Toko ini saja. Indomaret. Indomaret sebelah kiri. Kalau seng salah. Ini kan Indomaret. Oh. Oke. Skarang katong ada mau kas tunju par basudara dong samua kondisi dalam kota Ambon. Kebetulan katong ada urusan sadiki dalam kota. Ini di Batu Gantong.